Tini swrang salphungo 10 PM tammani jorao Sabrumni Salthang Ludua ADC village ni joto nok nukhungno bagwi rijakkha phol phokla tei podrepot buphang bwsarok tei amtwi khe podrepot phol phoklani buphang bwsa manwi amchaini lukurok khatungjakmani kok sakha. Tei yagulo ADC village ni tangphang Debojit Debbarma tei BLW Binod Bihari sakha. আমাদের উপস্থিত আছেন আমাদের পঞ্চায়েত সেক্রেটারি বাবু। আপনারা ভালো আছেন? আমরা সুন্দর মতো সুশৃঙ্খলভাবে আপনারা, আপনাদের নাম আছে, সই করে আপনারা সুন্দরভাবে নিয়ে যাবেন, উচ্ছৃঙ্খলা করবেন না। সবাই পাবেন, 471 ফ্যামিলি, পরিবার, সবাই পাবেন। সুন্দরভাবে সারিবদ্ধভাবে সই করে আপনারা চারা নিয়ে নেবেন। নমস্কার। এখন আপনাদের সম্মুখে সংক্ষিপ্ত কিছু বলবেন আমাদের মাননীয় সেক্রেটারি বাবু। Sir, dhonnobad sobaike. Khulumkha jotono, tini norok jotono saimankha na, chini department ni hoite phaijak, chini kepe chara phaijak, hwnkha hwnkhe subari chara phaijak, hwnkha hwnkhe jotono phaijak wngnai, aste aste khaiye, norok sringkhol babe kaham khaiye, bumung rok soi rok riwi kaham khai twlang ladi, kuno osubida kwrwi, genjam khaina nangya. Aste aste khai tangwi hwnkhe 471 family kwbangma bepar. Aste aste khai chwng jotono bili khainai, asa khaio norok kaham kwrwng khai niyom sringkhola khai manwi thanai. Hwnkhe jotono phaikha hwnkhe kaham kaisa kaisa khe chwng rohorlainai jotono, norok thik khe tongbaidi achuklaiwi hwnkhe chwng bumung je onusare bumung wngkha hwnkhe norok soi rok larwgwi, chwng norokni soi rok naman pore chwng aste aste khe jotono bili khainai.